Posachedwapa anthu akhala akufalitsa nkhani yokuti mayi wodziwika bwino pa nkhani ya zitsamba omwe amatchuka ndi dzina lokuti Ayaya wamwalira. Nkhaniyi yakhala ili mkamwamkamwa mwa anthu ambiri malo osiyanasiyana, kuphatikizapo minibasi. Koma zokuti Ayaya anamwalira nzoona? Za imfa yanga ndayankha choncho kuti ineyo sindinafe, ndilipo, ndipo ndi ineyo ndikuyankhulani. Ayayawo za imfazo idzachitobwera, sitingayikane, kudalembedwa kuti tidzafa. Adatitsogolera Mbuye Mulungu, mwana wake mmodzi yemweyo adapita kumanda, ife sitingapita kumanda. Ubwino wake tonse tidzafa, koma sindikuda nazo nkhawa kapena ndingamuzenge mulandu munthu ono ndidamudziwa, ayi. Ino kuti ikafufuze yokha zoona zake, chifukwa iyo sitenga zinthu za m'maluwa. Pa 18 Novemba 2020 ndinawuyasa ulendo, ndipo ngakhale ndimafunsira mu njira, anthu ena amandisocheresa pondilozera njira zina. Unali ulendo ndithu, ndipo sichinali chapafupi kuti ndikafike kwa Ayaya. Choncho ndinakafika kwa Ayaya mochedwa chakumasana. Tsoka ilo, sindinathe kuwapeza Ayaya kamba kuti pena amatha kuchoka kupita m'maboma ena. Apatu ndi pamene ndinaganiza zolankhula ndi mwana wawo woyamba, posafuna kubwerera chimanjamanja. Kupeza kuti atatuluka chonchija, kupeza kuti anawuza kuti udzakhala dokotala, udzathandiza anthu, ndipo iweyo kuyamba ntchito imeneyi udzathandiza matenda angakule kaya chani, zina zotcheredwa kaya chani, china chilichonse chimene chili chovuta mwa anthu, iwe chidzachitha kuchokanja mankhwala amene wawa. Ndikubwera udzagwira ntchito kuti udzagwira ntchito kuno muzi mwachi patsunga mwatchinga muno. Nde atamba yoncho anayamba dokotala ntchito yawoyo kumagwira monga mabala akuluakulu ka zotcheredwazi, munthu oti samapeza ntchito amatha kuyipeza mosavuta. Komanso munthu ngati iweyo ukuona kuti bizinesi yanga sikuyenda, ubwera kunoku zinthu zimatani, zimayenda. Malingana ona kuti kunoku sikophera, kunoku amagwirisira ntchito mapemphero. Akapemphera munthu uja, akamuuza zotsata, pamabwera ine ake amene akumphepo apenda mupende munthuyo, ngati ali ndi zina zoyenera kuti akatenga mankhwalawo sakatha kugwisa ntchito moyenerera, amamuuza nawo kuti uyambe wasamba kaye, tikukonze. Tikakukonza ndiye pali madongoso awo amene amadziwa ine ake, ndine mwana singathe kutani kudziwa. Akanthandiza yonchija uko zimakayendadi mosavuta. Koma panopa sakhwimirayo, sapheraso. Tingati malamulo awo akamapasa anthu ena samaona ndovuta? Malamulo awo achisankho chimene amapasidwa, akakaona kuti kumene kujako akuona kuti aphonyesa, amatha kuawunikira njira ina, amatha kutsatira nkuyenda zinthu zawo. Moti anthu ayi, amagalimoto akugula, matraki anthu akugula, monga ukangotenga mwina mwezi uno kapena pofika mwezi wa mawa, ungazitsatire zinthuzo zimakuchitira bwino, bola muno wake utatani, utalongosola zimene angakuuza. Sindinakhutitsidwe chifukwa ndimayenera kukumana maso ndi maso ndi Ayaya mayi utchukayu. Lachisanu pa 20 Novemba 2020 ndinawuyasa ulendo obwereranso mboma la Neno ndi cholinga chokakumana ndi Ayaya. Mu msewu ndimatha kukumana ndi anthu ena omwe amaloweranso komweko. Ena mwa iwo amalankhula Portuguese ndipo nkutheka amachokera mdziko la Mosambiki potengera namba plate za galimoto zomwe anakwera. Ayaya anandilandira ndipo kucheza kwathu kunayamba ndi momwe iwo anayambira ntchitoyi. Timakonda kuti pakatha zaka 4, cha 5 icho tipange phwando. Ndiye timayitana ana onse aja kulikonse kumene kuli ana, amatenga za mabizinesi, ubereki, mwayi wa ntchito zosiyanasiyana, eti kupatula kupha munthu. Ndiye tikapanga msonkhano umenewo, kakobiri kamene timalandira kochepa komweko timagula katundu mmene umatilamulira mzimu ndi mmene chayendera chaka chimenecho. Timatha kugula nsalu, zovala, mabulangeti, madoveti, mabedishiti, zitenje, masiketi, matrauza, ngakhale chimanga chimene, ngakhale ndalama imene, kuti tipereke zikomo kwa Mulungu chifukwa cha zimene amatipasa zabwino. Ndiye msonkhano umenewo. Timayimba mafoni kwa ana onse amene amadzatenga zithandizo zosiyanasiyana. Ndi ana aja akabwera, limakhala phwando, limakhala mwina 2 days, 3 days, ngakhale 4 days. Zogawazo zimagawidwa tsiku loyamba, lachiwiri, lachitatuli kumangokhala phwando. Ngakhale tsiku loyambali kumakhala phwando. Timangoapempha kuti pobwera abwere ndi kapu, mbale, chofunda, chogonera, koma zonse amazipeza konkuno, chifukwa Baibulo amanena kuti za Kaisala zipite kwa Kaisala. Zimene timalandira pano sikuti ndi zanga zokhayi, komabe ndigawane nawo anthu ena amene akusowa. Ndiye timalemba makalata mafumu mwina 4, mwina 5, timapakula, chifukwa sitingakwanitse mafumu onse dera lino. Ndiye timagawa zinthu zija. Tikagawira, ndiye anthu ochokera kuThyolo, kuChiradzulu, amayi amati ayaya eti, ndiye adangotipasa dzina Ayaya Abwino. Ayaya Abwino, iyayi, Ayaya Abwino iyayi, chifukwa bwino ndi Mulungu. Ayaya anabwera pamenepo. Ntchito yonse yothandiza anthu inayamba bwanji? Ineyo ndimuyamike Mulungu koposa, ndipo Mulungu wanga ndiwazatheka bwanji. Ine ntchito iyi sindinakaphunzire kwa munthu, koma ndibwerere kumbuyo pang'ono. 86 imene ndinadwala matenda, nthawi imeneyi ndinali woyembekezera. Nditachira, matenda aja amandivutabe, koma kundivuta kwa matendako ndimangomva mkati mwanga anthu akuphokosera, akuyankhula mmutu, kumayankhula ndithu, komanso ineyonso mwina nkumavomerezana nawo, koma anthu sindimaona. 86 imene, 87, 88 ndi pamene ndinazamba kudwala matenda akayakaya. Tsono abambo anafunafuna munthu kuti atithandize. Ndinakafika kwa Chili Pathako kubirira, anakatithandiza umene kuja, amene ananena kuti, "Ii, nthenda imene ine sindikwanisa apapa, nthenda ikuoneka kuti mupite chigawo chapakati kapena kumpoto, ndikumene angakukwanitse kutulutsa mizimu imeneyi, ine sinditha." Tinapanga ulendo wakumpoto, komano pamene timapita ulendowo ine sindimadziwa tikupita kuti, chifukwa nthawi imeneyo inali nthawi yosautsa. Chimwene, ndisaname, ndi Mulungu amene anandikonda, chifukwa munthu pa matenda angawo sanakatha, ndipo ndi pang'onong'ono pomwe sadakakwanitsa, koma Mulungu yekha ndi amene anatha, chifukwa tinayendatu osati pang'ono kuyenda, koma upezeka kuti timati ukatenga mankhwala lero, akabwera mankhwala ine kwauza mankhwala sindikuwafuna, apita kwina akatenga mankhwala, ubwera mankhwala sindikuwafuna. Ndiyeno zinaoneka ngati kuti zamisalamisala. Tithokoza Mulungu, tidapita kumene kuja, ndinapitabe ndili odwala. Tinakafika pa state ina amati pa 31, bambo aja okhala ngati akafuna mwayi wa ntchito. Tidalowa mkomboni. Titalowa mkomboni, ndiyankhula mwachidule fanka nthano ndi yayitali, ndiye kumene kuja kudabuka matenda oposa matenda amene ajawo, kumangogona panja, kugona mtchire, kupeza njoka kutola, kumangira chovala, koma njoka iji osandiluma. Zimenezo zinandichitikirapo ineyo. Koma kuderako anthu amaphedwa, kudala zifwamba ambiri, chifukwa mbali imeneyi zifwamba ndi sinkhani. Anthu amachosa ziwalo, atika zizimba, amapanga zizimba za mmunda, kuti ife anthu atiti ndi mwayi wa mmunda amene ali machimo okhoka. Ndiye koma ineyo ndinayenda mtchire, achimwene, mtchire mogona mtchire, kudya osadya, madzi osamwa. Mwana wanga amene munayankhula naye dzana uja ali wang'ono. Ndiye kuona zimene zimachitika mkomboni, apolisi compound anakafotokoza ku ofesi, abwana sadalakwa, adatipatsa galimoto, ananyamula ku chipatala Pasungu kuboma. Fika ku chipatala kuja, akuti ndimangotaya mankhwala anthu, kumango amenya anthu. Munthu uyuru sakudwala, zimene akuyankhula, akuyankhulatu za m'Baibulo. Ndiye abambo ena ake Mulungu adalowa mu mtima, ndi athokoze ngati ali moyo, ngati anamwalira, mzimu wauze ndi mtendere. Adayankhula bambo nena kuti matenda amenewa kunoko kuchipatala satheka, kwa munthu isi misala, umenewu ndi mzimu, koma mkati mwa mzimumu muli satana. Uku amativimbuza, muli satana, muli za mu anthu mmene momo, mumve zimene akuyankhulazi. Ndiye ineyo ndikuwuzeni kuti mchipatala muno mutulukemo, nagonamo tsiku limodzi, mupite kwa amayi Bulugama ku 21. Komatu padali ntchito ababa, anthu kumanga miyendo, manja angawa nkuphatikiza ndi thupi langa ali kulimanga, komano thupi lisilili ayi, nali kang'onong'ono kochepa thupi kwambiri. Chithunzi chimeneyo ndili nacho imene anijambula ndili kuchipatala. Ndiye tinapita kwa amayi Bulugama kuja, titangotsala kona mwatulukira kuti mubwera ngati pamtunda paja pali kashopu kaja kunoko kumene ndinadulira zingwe mphongo 5 zidali mgalimoto, kungomuuza driver, "Ima sanga." Nthawi yomwe ndikugwa pasi, ndikuyamba kuthamanga, thamangira kwa amayi Abulugama kujanso. Amayi aja ndikudziwa kuti kubwera mneneri koma ndiwovuta kwambiri. Anawuza onse pakhomo, monga panonso ndili ndi anthu amandithandiza kugwira ntchito, "Muvale zilimbe, nthenda yobwera uku si nthenda." Iwo sanandione, ine sinaone nawo. Onse anandichingamira kunjira. Kungowaona anthu aja anandichingamira kunjira aja, ndinayamba kuseka, kuyamba kuvina. Kuja anatulutsa zipangizo zawo zazimbuza, anayamba kuyimba kamango uja, ndiye kudali kuvina chimwene, moti inafika kuti ma past 4 mpaka kuchezera phungwe. Mamawa kama past 4 ndi pamene ndinanyamuka kungolanda ng'oma zija kuthamanga, koma kulibe amene anandipeza. Ndinathamanga chimwene, kuthamanga mtundu wa 50 km sipafupi. Nakafika pa damu, kadziponya pa damu pamene ujazi, ndiye kuona kuti ndagwera pa damu. Anabwera anthu, amayi buluga maja timakita amayi Ruti, inenso ndi mayi Ruti lakuzimu. Munthu wagwera apa mammawa mpaka inuyo ndi 12 koloko, inu mukutiuza kuti munthu ali pomwepo, inu mungamire m'madzi nkutuluka moyo, amene ilo ali moyo. Ndiye anapita ku polisi kumtunthama kwafotokoza nkhani. Apolisi ndikuwafunsa kuti inuyo munthu simukumudziwa kwawo, wabwera pakhomo pano, ndiye wanyamuka wakagwera pa damu, ndiye mukunena kuti munthu ali moyo? Akuti ameneyo ali moyo. Ali, Amayi, mufotokoze bwino, tikumangani fa munthu wachokera pakhomo pano, mwampatsa mankhwalanji kuti apenge misala? Ali yayi, munthu yotu wabwera upenga kale, koma ndikuwuzani munthu ali padamu pomwepo. Achimwene, mpaka nagona. Mamawa pamene limatuluka dzuwa pha kummawako, pamene matuluka ine ndodo, akuti namulondola ndi ndodo ina imene timapita nayo kukachisi, kabaibulo kakang'ono, koma baibulo la white lambe, komano malemba ake anthu adalephera kuwerenga. Koma ndinadzaona dzanja atandisanjika pamutu, ananditsetseretsa chonchi kumbuyoko, kudzadutsa mkono apa ndikudzagwira pamimba apa. Koma ineyo ndimaona ngati ndalowa nyumba muli munthu wachizimayi wachikulire wokalamba kwambiri wadzitho zake, ndiye amandiwuza kuti amene ndi Rute. Anandiyikira madzi kubafa ifa nkuti ndikudwalabe, kudwalako kwa misala kukhala ngati kuti zidazilala eti, komano kusowa mphamvu ndi mabala amene amapezeka mthupi mwanga. Munali mabala osang'anika papaliponse amene ndimayenda, ndimavulala kumene sindimamva, ndimachekedwa kumene sindimamva. Mabala ndi amene anatsala thupi langa lero ndikufowoka. Ndiye anandiwuza kunena kuti takuyikira madzi ukasambe. Ineyo kumamva kuti munthu andiyankhula, ndiye ndinafunsa, "Amama, ndikumva kuti ndikasambe?" Ndakuti, "Ayi, ndanzako omwe ali mmutuwo, ine sindinayike madzi." Ndiye mneneri wina anangonyamula ndowa kukayika kubafa. Nanyamuka kupita kubafa, napeza madzi aja ali blue kapena navy blue. Waona madzi aja, nakamba kuti, Ine mungondibatiza, sindisambayo." Anatunga madzi ake ndikundibatiza, ena ndikundimwetsa. Dzanja lina ndisisita pamimbali, pochotsa mkono umene uwu ndinawuzidwa kuti, "Iwe tsopano chipulumutso chakuyerani chafika. Kuyambira lero mpaka masiku akutsogolo sudzadwala nthenda ina iliyonse." Kuyambiradi pamene pachimwene, ngati ndimadwala panopo ndi BP, koma kuyambira nthawi imeneyoyo kufikira lero lino sindinapezeke ndikudwala matenda kapena malungo kapena zibayo kapena aa, ndisaname. Kuchokera pamenepo munadziwa bwanji kuti munthu mungamuthandizedi pa vuto lake? Aha, ndinayambira komwe nditachiritsidwa pa chipatala pa amayi, mayi Bulugama Alute. Ntchito yonse imene amagwira mayi Bulugama ndimayigwira ndine 96 96, chifukwa pa chipatala pa amayi ndinakhalapo kwa kanthawi, zaka pafupifupi 6 and half. Ndimayigwira ntchito kupenda, kakumba katengo, kupasa anthu. Munthu akachira, kwauza amayi, munthu wakuti wakuti wachira, atipase chilolezo choti ntulutseni. Ntchito ndimayigwira ndine. Koma pochoka kumene koko bwera kuno, mzimu unandiwuza unena kuti, "Iwetu tsopano wakwanira, ukuyenera ukamanga chipatala chako, ukawete nkhosa, kuli nkhosa zikuvutika, ndiye ifeyo tikutsogolera kuti ukamange chipatala. Chipatalacho udzikagwiritsira ntchito katengo komanso madzi." Amayi atafotokozeredwa, mzimuwo ukabwera mwa ine kuti ukuyankhula, ine sindidziwa kanthu, ndimakhala ngati ndili kuimfa komweko. Ngati bambowo samvetsera, sandifotokozera, sindidziwa chilichonse. Ndikunenazi Mulungu ndi mboni, sindidziwa chilichonse. Ndiyeno ndikamange chipatala, kumtundu kwathu lumayi kulibe amene ali sing'angayi, kwa bambo kwa mayi tonse. Anakapoti ntchito yakufikirani mutani? Oo. Ndiye mayi aja adakonda kuti ndinyamuke nawo ndibwere kuno kumudzi kwathu. Kumudzi kwathu ndi kuntchewu, ano ndi malo antchito. Koma mzimu unakana kuti, "Ayi, sitikufuna ameneyo mukandzalire chipatala, chifukwa mukadzala chipatala ndiye kuti mukafuna mukatsirike pamalo. Mzimu wanu, amayi, tiuthokozefe, mwana wanu wachira, koma mzimu wanuwu ndi uwu ukusiyana. Amene zipangizo zake umene watenga pasi pa madzizi ndi zimene tikatsirikire chipatala, musatitsatire." Ndinabwera ndekha ndi mwana wang'ono munampeza uja. Titabwera kuno tidafunafuna kwa agogo anga anali kuno, chemwali anamwalira ku Zimbabwe, ndi agogo adali okha. Mzimu udawupempha kuti ndikasamale agogo. Atativomereza, adabwera kuno kudzapempha malo. Afumu anandipatsa malo, tinamanga chipatala, timathandiza wanthu kukumba mankhwala. Ndi mzimu omwewo umene umandilondolera mukakumba mankhwala. Poyamba timakumba konkuno mankhwala, koma anatiletsa kuti, "Ah, mankhwala kunoko chifukwa ng'ombe zimadya idya, zimakodzera kodzera. Muzikakumba nkhalango imene kukodzera zolengedwa, osati ng'ombe iyayi, koma zolengedwa zikuluzikulu, mikango, njovu, kambuku, mbawala. Mikodzo imeneyo ikamakodzera, inuyo muzikakumba imeneyo ufa mikodzo ya ng'ombe ayi." Ndiye timanyamuka kuno, timapita kuKasungu, timapita kuNtchisi, kuNkhata Bay kumene timakupita mankhwala, kuNkhotakota kumene timatengera mankhwala. Ngakhale timakumba mankhwala, mikango ikumwa madzi choncho, zinyamazo zikumwa madzi choncho, koma timatulukamo. Bola pa ofesipo akativomereza, amatenga mapepala awo, "Ah, izi ndimuzisiya pompano," timasiya. Koma ndimadziwa kuti si mphamvu yanga. M'madzi mmene ndinakhala masiku awirimo, lachitatu ndikutuluka, ndi mphamvu imene anandipatsa m'madzimo. Koma ndimathokoza Mulungu, achimwene, kuti chibwerere chapano ndikutenga 20 years, kusiya 6 years ndinagwira ntchitoko. Ndilibe mlandu kukhoti, ku polisi, kwa afumu. Anthu ndimayanjana nawo bwino kwambiri m'mudzi muno, ngakhale magulupu, ngakhale atiye. Anthu ambiritu akuti amabwera kwa inu ayaya kusatenga thandizo kuti alemere. Nzoona? Ndizoona. Ndipo amalemeradi? Kulemera kulipo. Anthu amakhulupirira kuti kulemera koma akhetse mwazi. Munthu akalemera koma aphe mwana, ndiye kuti walemera, kapena ayende maliseke, kapena akagonere mwana wake, ngati zimene tikuzimva pa rediyozi. Ndi ufiti wobadwa nawo, ufiti wakumtundu. Kulemera sikukhetsa mwazi. Komanso mankhwala ali pano, ineyo pa ntchito yanga kutemera mphini silimakonda. Mwazi anakhetsa kale Mulungu pa mtanda paja. Timangotenga mankhwala aja ndikupaka majointi mofunikira. Monga panopo ndikutuluka thukuta, eti thukuta amene tili ndi zibowo, mankhwala amalowa. Koma pakuti anthu chikhalidwe amaona ngati kuti wangu anamiza, akufuna atemeredwe, ndimati, "Eh, izozo ndezanu." Koma ineyo kutemera kwayi. Mankhwala ali pano, kulemera kulipo, koma mankhwalawo siophera, kapena kuti tipempha nsalu ya amayi mukagwiritsire ntchito, ayi, mukagone ndi mwana wanu, ngati zimene zimveka masiku anozi, ayi, kagoneni ndi amayi anu. Ayi, achimwene, mitengo zitsamba adayika Mulungu pansi pa nthakazi, yemweyo ndikutsirira mvula, anayika nzeru mwa anthu kuti tizigwiritsire ntchito milimo, eh? Mithunzi ya zolengedwa komanso masamba omwe aja ndi mankhwala, bola tikagwiritsira ntchito moyenera. Ndipo anthu akulemera, magalimoto akugulidwa. Ndipo ndili ndi anthu kuti nthawi yokuti takonza msonkhano kuti bwerani achimwene, mudzakhumudwa. Ndili ndi anthu amene alemera koma pokupanda mwazi, kapenanso kuti tikaphe munthu, tikafukule mafupa kumanda, ayi. Kunena zoona, Mulungu akhale mboni kumwamba ndi pasi, dziko lonse liyamike, ineyo magwiridwe anga ntchito zophera munthu ayi. Anthu amatha kubwera, "Ayi, ife timafuna zokawa." Ndi anyamatawo nnawuza kuti amukamwa ndi anthu amene kufana ngati sadazolera madera ena, ati amapanga ndondocha, kupanga njoka azikakawa, zithumwa ati zikapuma, njuchi. Akamabwera anthu mtundu umenewo kunoko, musamabwere nazo, muzingoalamula komweko kuti abwererani, ife kuno zimene sitimapanga. Ndiye amapangadi yekhekha amene abwera uzandiuza, ndiye kuti iye afuna zabwino. Ndi chikhulupiriro wenuyo mungathe kukhulupirira kuti ayaya amanena zoona. Kulemera kulipo, achimwene. Malinga ndi malamulo omwe mumapereka, anthu akalakwitsa, chuma chimatha nkusaukanso? Eh, amasauka. Ndikakana ndikunamizani. Mwatenga mankhwala a bizinesi, mowa musamwe, fodya musasuti, musagone ndi mkazi wapachire. Tamvetsetsana? Eh, mukangochita mwazimodzi zimene ndakambazi, kupanga chiwerewere, kukamwa mowa, kusuta fodya, chuma chanucho chimatsika. Koma chikatsika, sindimagwisa munthu chibalo, ayi. Amabwera munthu uja zafotokoza, "Ndalakwitsa." "Mwalakwitsa?" "Eh." "Simunamva malamulo?" "Eh, zoona mayi, koma satana wandinyenga." "Oh, eh, ndiye mutani?" "Koma ndaona kuti bizinesi yanga yatsika." Basi, munthu chati mankozanso kawiri. Ngati kudali kulakwa koti mwina wangolakwa, satana wamuzembera, amasiya ndi kukhala ndi chikhulupiriro, chuma yene umapita patsogolo. Koma akatenga katunduyo, akakachita chiwerewere, akakamwa mowa, akasuta fodya, ayi. Komanso pano sipachitika zachinyengo. Apeza anyamatanga ukoko ndi amuuza kuti, "Ah, mungotipatsa ndalama mwakuti, tiupatsirani zakuti kuti mukalemere." Akafika kumene kujako akatilimira chifukwa apanga chinyengo, ine sindinadziwe. Ndiye anthu amatiimbira foni, nabwera mwakuti mwakuti zinakhala mwakuti mwakuti, ah, chimwene, ingobwerani, panalakwika. Ndiye anthu otero tikapeza timadomola ndikulembanso ena anyuwani. Mphekeseratu inamveka kuti inuyo ayaya munamwalira. Pano muyankhapo chani? Ah, inetu ndili ndi moyo. Ndikukhulupirira kuti munthu yonse ali ndi moyo, chifukwa Mulungu anakonda anthu onse pa dziko lapansi, oyipa ndi abwino omwe. Ine sindinamwalire, ndili moyo, ndine amene ndikuyankhula nanu pano. Mbiriyo yamvekadi mma WhatsApp mu, mafonimu, moti nyamatayo dzana zinavuta. Komano tikubwera tinakumana ndi a traffic, galimoto lathu ili ndi vuto losiyetu, ndi anatigwira, ndi amafufuza mwanayo kuti, "Ah, iwe, tikumva kuti kunenuku ayaya anamwalira." Ayaya kati aya atu ndi amayi anga awali mgalimoto. Ndi anabwera apolisi, ndacheza nawo kuti aya, ine ndilipo, ndili moyo. Koma mumadziwa kuti pa dziko lapansi anamponya Satana kuti pita, Ambuye Yesunso anatuma angelo ake kuti pitani. Ndiye ziwiri zimenezi ndi zomenyana pa dziko pano. Osakufunira zabwino ndi ambiri. Ine sindingadzitche kuti sindinamwalire. Mwina ndamwaliradi, mwina ndamwaliradi, mwina ukuyankhula ndi mzukwa, koma ndi ineyo amenewo. Ndikungowafunira zabwino zonse kuti Mulungu apatse moyo wautali komanso moyo wathanzi, chifukwa tonse kokakumana ndi pachipata, palibe munthu amene adzauluka. Imfa ya munthu ena imakondweretsa, koma ena amadandaula. Tsono amene imakondweretsa nkutheka kuti wasukuchita bwino kwa iwowo. Komano ndimakhulupirira kuti kawiri kawiri anthu ukakhala kuti zofuna zawo iwe sunakwaniritse kwa iwowo, chimene amabukitsa ndi chani? Oyipa sanatithandize. Mwina nkutheka anabwera pano ndi zokhumba zawo, mwina anabwerera ukafalitsa kuti ayaya amwalira, sinachioneke chilendo. Oh, mwina ndi aja amafuna zophera ajatu, mwina ndi aja amafuna sendewani. Ine sendewani sindimaudziwa ayi, phera njiru ine sindimaudziwa sendewani, ndipo sindimadziwa kuti ndi wamtundu wanji. Koma pa ntchito imene andipatsa Mulunguyo, zipangizo zimene andipatsa Mulunguzo ndi zokwanira kwa munthu, bola akakhulupirira. Zoletsa zake: mowa, fodya, chiwerewere, nkhumba asadye. Timafa anthufe tikapita kumaliro, mwina tamuthandiza nzathu onsewo wapanga ngozi. Tikapita ku nyumba pali mankhwala amene timapereka kuti mukakagwira zonse, kandi mavuto pakhomo, mwana wathu, mwana wache mwali, m'bale wathu, zikatha zonse mukasambe mankhwalawo, mukabwira bwino mushopo mwanu, zinthu zimayenda bwino kwambiri. Zoletsa zake ndi zimenezo kwenikweni: nkhumba, mowa, chiwerewere, fodya ayi. Ngakhale ogulitsa fodya, iyayi, timapempha kuti bwanji mukachose fodya, bwanji mukachose mowa, mukapanga bizinesi ina. Akamvetsetsa ndi chikhulupiriro, anthu akulemera chimwene, anthu akulemerako basi, chimangosowapo ndi chikhulupiriro. Za imfa yanga ndayankha choncho kuti ineyo sindinafe, ndilipo, ndipo ndi ineyo ndikuyankhulani. Ayayawo andi amene akuyankhula za imfazo. Idzachitobwera, sitingayikane, kudalembedwa kuti tidzafa. Adatitsogolera Mbuye Mulungu, mwana wake mmodzi yemweyo adapita kumanda, ife sitingapita kumanda? Ubwino wake tonse tidzafa, koma sindikuda nazo nkhawa kapena ndingamuzenge mulandu munthu yono nditamudziwa. Mukumvera programu ya Tamvani, kukufikani kuchokera kuno ku Wireless ya Times. Mpulogalamuyi timafukula nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'madera osiyanasiyana a dziko lino, ndipo lero tikucheza ndi sing'anga otchuka ayaya. Pulogalamuyi imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 8:30 usiku. Ndikubwera ndinaona chikwangwani chomwe chikunena kuti akazi pofika kuno asavale trouser kapena sketi, koma avale nsalu. Nchifukwa chani? Amayi Mariya anavalapo trouser. Maufuluwa ndi amene akutipweteka. Ufuluwu ndi umene ulipo, uli mdziko muno, taulandira, koma ufuluwu ukutipweteketsa. Mwaona kuti pano pali atsikana eti, mwapeza kuti tsikana aliyense wavala nsalu, koma wavala bwinotu dress yayitali, koma nsalu pamwamba. Kamwanako kali kumbuyo kwanu kwa chimwene kuti muchite muli bwanji ayichemwe, mumuona agwadatu amene amagwada. Timaphunzitsa anthu chikhalidwe. Nchifukwa chenso ndili ndi anzanga ambiri ocheza nawo, amati akabwera pano abwera ndi ana, popita ndikusiyirani mwana uyu. Ah, inu kwanu kutali ku Mozambiki, mudzandipatse mwana kuno? Amene lero mukhale naye ndi wanu, ndakupatsani, si wanu kuti muzikhala naye mpaka moyo wonse, koma ndikupatsani kuti mwanayu zimene ndaona kunoko ana awaphunzire. Ndili ndi ana, taphunzitsa mwana okusa ujeni ku Zimbabwe, form 4 wamaliza. Ndili ndi mwana Mary waku Mozambiki, ali form 2. Ndili ndi mwana Saituna wakusalima, ali 8. Si ana angayi. Uyu mwana Tereza anabwera kalekale. Ndimakonda kukhala ndi ana kwambiri, ndimasunga anthu, komanso si ana okha, ndi akuluakulu omwe. Chifukwa chani? Chikhalidwe. Panopo kwambiri timalimbikitsa kupemphera komanso chikhalidwe chabwino. Koma kodi ayaya amaphatikiza bwanji mankhwala achikuda ndi mawu a Mulungu, potengera kuti pakhomo pawo palinso tchalichi? Ambuye Yesu anali ndi azitumiki ake. Aluka anali sing'anga, Asimoni anali sing'anga. Tikapita Chipangano Chakale, nchifukwa tili ndi mpingo pakhomo. Kwambiri timalimbikitsa kuti pamene akudya mankhwala kuchipatala kwathu, mumapemphera. Munthu akafika pano, ngati momwe mwafikira mufuna business, mumapemphera mpingo wanji? Ayi, sindipemphera. Kuti iyi ndiye simutengatu mankhwala, chifukwa mukuononga, chifukwa simumudziwa Mulungu. Ayi, ndikamba kupemphera. Oo, ayi, ine ndimapemphera. Ayi, chabwino, kapitizeni kupemphera. Ndi wodwala wabwera kuno, takamusunga kuchipatala kuja, timaphunzitsa kuti mankhwala musangotenga ndi kumwa, mugwade pasi, mumfunse Yehova, timpemphe machiritso. Ifenso tikamanyamuka pano kupita nkhalango, timanyamula Baibulo, timapempha Mulungu. Kandi kakasiliva kochepa timakapereka ngati sembe kunkhalango tikoti kulibe anthu. Tikabweranso kuno, tilowe mkachisi, tipemphere. Mukamamwa mankhwala, musanayambe kumwa mankhwalawo, kapuyi mutagwira m'manja, dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Ambuye, ndinu amene munalenga mitengoyo, ndinunso amene munalenga madziwo, chilichonse kulibe mmafungatira madzi. Munapatula zonsezi kuti zikhale mwa moyo, za moyo pansi pano. Tikupempha kuti munthu amene andipatsa mankhwalayo ndi wochimwa, munkhululukire machimo ake. Inenso ndikumwani ndi udwalani, ndine munthu wochimwa, koma ndikupempha dzanja lanu la machiritso, mukhudze kapuyi kuti ndichiritsidwe. Muona kuti 2 3 days munthu yora wachira. Mwa iwo akabwera ndi chikhulupiriro, ngakhale asanamwe mankhwala, akangofika, kaya ndi usiku, abwera usiku, munthu amalephera kutsika pa njingatu, koma mama upita opeza alitsonga. Chikhulupiriro akabwera nacho, samachedwa kutuluka. Ndiye mukafunsa kuti pali mpingo komanso pali za mankhwala, mankhwala anapanga ndi Mulungu. Bartimeyo wakhungu anampempha Ambuye Yesu, "Ndikufuna kuchira." Anawera mapasi Ambuye Yesu ndikupanda matope ndikumpaka m'maso, anachira. Komanso kunali bala lokusachiritsidwa, mayi wa bala anamuwuza, "Tadzuka, wakasame mkuyuwo upake pa chilonda pako." Mtengo woti ulibe chimo. Tili ndi machimo ndife anthu chifukwa cha ufiti umene abadwa nawo kwa amayi athu, kwa bambo athu, tisanabadwe. Mwina anatipatsa m'mimba momwemo. Ndiye timaona kuti mitengo ndi yolakwika, koma mitengo siyolakwika ayi. Mulungu adayika pansi pano ndi cholinga. Koma nyama sidwala, imakhala yathanzi mtchire muja, yathanzi. Masamba amene amadyaja ndi mankhwala amene amampatsa kuteteza thupi lake. Ndiye mankhwala siwolakwika, kulakwika koma nsupa, chifukwa nsupa muja mumalowa zambiri. Pepani, sindikuwanyoza anzathu asupa, koma nsupa muja mumalowa zambiri. Ine supa ndilibe. Malipoti akusonyeza kuti ndi anthu ochuluka omwe akhala kuthandizidwa kwa ayaya, ndipo ena mwa iwo ndi anthu odziwika ndithu. Kubwera kwa masamba a mchezo, kapena kuti social media, anthu ena amapezerapo mwayi ndi kumafalitsa nkhani zabodza, zomwe zina mwa izo zimatha kuwononga mbiri ya munthu komanso kuyika munthu m'mavuto. Mpaka pomwe ndidzabwerenso ndi programu ina ya Tamvani pano pa wireless ya Times, dzina langa ndi Thomas Kachere.